हरिः ओम्। नमः सर्वेभ्यः। अद्य 20-उत्तर-द्विसहस्रतमवर्षस्य एप्रिल् मासस्य 11 दिनाङ्के गीताप्रवेशस्य प्रथमभागस्य 37तमकक्षार्थं सर्वेभ्यः स्वागतम्। अत्र यथापूर्वम् अत्र बहुव्रीः समासे अपि सामान्यनियमाः सन्ति। अत्र यदि ईकार ऊकार ऋकारान्तानां रूपाणि तत्र इत्युक्ते ईकारान्तशब्दाः वा ऊकारान्तशब्दाः वा ऋकारान्तशब्दाः वा तत्र यदि तेषाम् उत्तरपदत्वं यदि भवति तदानीं कप् इति कश्चन प्रत्ययः तत्र अन्ते भवति। कप् प्रत्ययस्य पकारः तत्र गच्छति, केवलं क इत्येव तत्र भवति। अत्र केवलम् ईकार ऊकार ऋकार एतेषां शब्दानां कृते एव ह्रस्व इकार उकार तयोः विषये अयं नियमः नास्ति। केवलं दीर्घ इकार दीर्घ ऊकार तथैव ऋकारान्तशब्दानां कृते एव। अत्र उदाहरणानि वयं पश्यामः। तीर्णा नदी येन सह, सः तीर्ण नदी कः। अत्र तीर्ण नदी प्लस् कप् प्रत्यय, तत्र तीर्ण नदी कः इति अन्तिमं रूपं भवति। मीनिङ्ग् one by whom the river was crossed. तथैव दृष्टा वधूः येन सह, अत्र दृष्टवधू कः। one by whom वधू was seen. तथैव ऋकारान्तस्य उदाहरणं नदी माता यस्य सः, नदी मातृकः। अत्र one for whom the river is the mother is called नदी मातृकः। सो एवम् ईकार ऊकार ऋकारान्तानां कप् प्रत्ययः भवति इति जानीमः। तथैव द्वितीयः सामान्यनियमः वर्तते। समानाधिकरणे विकल्पेन कप् प्रत्ययः भवति। यदि समानाधिकरण बहुव्रीः समासः भवति तदानीं कप् प्रत्ययः विकल्पेन भवितुम् अर्हति, इत्युक्ते सर्वत्र। So wherever we make a samanadhikarana bahurihi samasa, in all those places kap pratyaya can be optionally used. But if there are any predetermined or determined words like dharma or pada, or there are few such words are there, except them in most of the cases the kap pratyaya can be used with samanadhikarana bahurihi samastapadam. अत्र उदाहरणानि पश्यामः। कठोरं चेतः यस्य सः, अत्र चेतः दिस् इस् स्पेल्लिङ्ग् मिस्टेक्। अत्र कठोरं चेतः यस्य सः, कठोर चेतस्कः नो चेत् कठोर चेताः। So with kap pratyaya, as it is optional, you would get two forms. So it will be kathora chetaskah no chet kathora chetaah. One who has strong mind or chintanam is called kathoram chetah yasya saha. So tathaiva tridiyah niyamah vartate। आकारान्तानां ह्रस्वः यदि उत्तरपदम्, अत्र सामान्यतया एते नियमाः उत्तरपदानां कृते वर्तते। अत्र आकारान्तं शब्दरूपं यदि तस्य उत्तरपदत्वं भवति तदानीं तत्र ह्रस्वकारः तत्र भवति। यदि दीर्घ ईकार ऊकार भवतः तदानीं कप् प्रत्ययः, यदि आकारः भवति तदानीं तस्य ह्रस्वः भवति। उदाहरणं पश्यामः। अधीता विद्या येन सह अधीतविद्यः इति रूपम्। अधीता विद्या येन सह one
by whom the vidya was learned or studied, he is called as adhita vidyah. पुनः सर्वेषां यदि समानाधिकरणबहुव्रीहिः भवति तत्र विकल्पेन कप् प्रत्ययः भवति. So if the kap pratyaya comes, only in this case, if kap pratyaya comes, the akarantasya hraswatvasya api vikalpah bhavati. If kap pratyaya comes, then optionally the raswatvam will also apply. So only in the case of kap pratyaya. So in that case, adhita vidyakah, that is with raswatvam of akara, tathaiva adhita vidyakah. So there without akaranta hraswatvam. So like that there will be three forms if you choose any akaranta shabda as the uttarapadam in samanadhikarana bahurihi. And tathaiva chaturtha niyamah vartate go shabdasya hraswatvam. यदि गो इति उत्तरपदं भवति तदानीं तस्य शब्दस्य ओकारस्य ह्रस्वत्वं तत्र भवति. अतः चित्रगुः इति भवति. इत्युक्ते चित्रा गौः यस्य सः चित्रगुः इति उच्यते. सो एवं तत्र सामान्यनियमाः चत्वारः सन्ति. पुनः अन्ये अपि केचन नियमाः सन्ति. दे आर् वेरी स्पेसिफिक् टु अ पर्टिक्युलर् वर्ड् लैक् इफ् पादा वर्ड् कम्स्, the akara at the pada will go like dvipad, like that it will be. So if dharma comes, it becomes a sakaranta shabda. So like that there are very very specific rules applicable, or there are specific rules available for a specific words, but they are not covered here. Only the general rules which you can remember and apply for the samanadhikarana bahurihi, they are listed here. So any questions so far? Mahoday, on the samanadhikarane vikalpena kap, in that katoram chetaha yasya saha, it becomes katora chetaha, it becomes dirgha akaraha. चेतः तस्य प्रातिपदिकं चेतस्. तर्हि कठोर चेतस् इति समस्तपदस्य प्रातिपदिकं भवति. पुनः सकारान्त पुंलिङ्गरूपं कठोरचेताः इति पुंलिङ्गप्रथमाविभक्ति एकवचनरूपं सकारान्तशब्दस्य. अस्तु, अत्र अस्माकं पुस्तके विद्यमानाः कांश्चन अंशाः अस्माभिः दृश्यन्ते. इदानीम् अत्र बहुव्रीहि समासः. एतानि वाक्यानि सावधानं परिशीलयत. प्राप्तविद्यः सर्वत्र कीर्तिं प्राप्नोति. एकवारम् एवं कुर्मः, एकवारं पठामः, एकैकवाक्यं वा वाक्यद्वयं पठामः. पठित्वा तस्य अर्थं, पुनः तस्य विग्रहवाक्यम् अधः वर्तते, अतः आङ्ग्लभाषया अर्थमपि वयं वदामः. पुनः तत्र कीदृशः समानाधिकरणबहुव्रीहिः तत्र वर्तते इत्यपि वदामः. हरि ओम्. प्राप्तविद्यः सर्वत्र कीर्तिं प्राप्नोति. So here the vigraha vakyam will be prapta vidya सर्वत्र कीर्तिं प्राप्नोति. यः सः यं सः. why will it be yam prapta vidya? Oh, saha vidya prapnoti. So that is why vidya will be yama. So one to which or to whom the vidya was reached, that means to take. So here the vidya is in Dvitiya vibhakti. You know, yam, yaha. Why does yam come there? Yaha.
यः विद्या प्राप्तं मोदकं यं सः ग्रामः प्राप्तोदकः ग्रामः ओ प्राप्ता विद्या यं सः प्राप्तविद्यः so विग्रहवाक्यं will be यं विद्या प्राप्ता सः प्राप्तविद्यः सर्वत्र कीर्तिं प्राप्नोति. So the person who receives the knowledge, he gets fame everywhere. Sarvatra kirtim prapnoti. अग्रे गच्छामः. Next is Kruta Bhojanah Kadam Nigrati. This is one by whom Bhojanam was done. He sleeps soundly. Krutam Bhojanam Yena Saha. And that is the person, that is the Purusha. Yeah, what's the meaning? One by whom food was taken. Kruta Bhojanah. So that is reflecting a person. The person who had food is sleeping soundly. In other words, Purusha Gadam Nidrati. अग्रे गच्छामः. दत्त भिक्षः दातारं स्तौतिः. One who has received Diksha, Dataram, we are praising the one who is given Dataram. So Datta Diksha Yasmai Saha. Datta Diksha. It means the Dikshukah. Dikshu Ukaranta. Dikshu Ukaranta Raha Dikshukah. किं कुत्र उकारः? भिक्षुकः न दत्तभिक्षः भिक्षा. Yeah, correct. Is called as दत्तभिक्षः. दत्तभिक्षा यस्मै सः दत्तभिक्षः. आम्. ददति दातारं स्तौति अर्थः. One who has received it, which means showing the Bhikshuka. The meaning of the complete sentence, Dataram Stauti. Datta Bhikshakah, Dataram Stauti. He praised the one who was given Dataram. Yeah, Samichinam. Patita pushpaha vanashobham na vardhayati. The flower which is fallen, increase the beauty of the forest. And the Vigraha Vakyam will be Patitam pushpam yasmat vanashobha. That yasmat will be vrikshaha, saha patita pushpaha. So we can say patitam pushpam or patitani. Oh, but lot of flowers will fall. So a single flower will fall, right? Almost yeah. So many flowers. So okay. So that is why patitani pushpani. Yasmat saha vrikshaha. Astu mहोदय. Pitambarah Vaikunte Nivasati. Pitambara, Lord Vishnu lives in Vaikundam. Pitambarah, Pita Ambaram Yasya Saha. Pitambarah. Samichanam. Pitam Ambaram Yasya Saha. Bahu Pandita Varanasi Jagat Prasiddha.
The Varanasi, which has many Pandita, it is world famous. And Bahavaha is Bahuvachanam. Bahavaha Panditaha Yasmin. No. Varanasi. Yeah, Varanasi. So Yasyam sa Bahu Pandita. So Nagari, that is city. अत्र पुनः लिङ्गानुसारं बहुपण्डितः ग्रामः, बहुपण्डिता नगरी, बहुपण्डितं नगरम् एवं वक्तुं शक्यते। तथैव तत्र पतितानि पुष्पाणि यस्मात् सः पतितपुष्पः, यदि तत्र पतितपुष्पः इति वदामः तत्र किम् अस्माभिः न दृश्यते इत्युक्ते पतितपुष्पशब्दयोः का विभक्तिः पुनः तत्र किं वचनम् इति अस्माभिः न ज्ञायते। अत्र पतितानि पुष्पाणि इति बहुवचने अस्ति, परन्तु अत्र पतितपुष्प तस्मात् तत्र विग्रहवाक्ये किं वचनम् इति न जानीमः। अतः यत्किमपि विग्रहवाक्यं तदनुसारं तत्र सन्दर्भानुसारं तत्र पतितानि पुष्पाणि इति लेखितुं शक्यते। तथैव पतितपुष्प पुनः यत् शब्दस्य अपि विग्रहम् अस्माभिः वयं न जानीमः, अतः यस्मात् इत्यपि तत्र ऊह्यते। So we assume yasmat, or we just, in most of the cases we actually see the vyakyanas of the panditas, what kind of vigraha they have given for these words, so we take them from there. Or for other new words, we actually assume ourselves and we can frame the appropriate sentences, appropriate vigraha vakyams based on the context. So this we will learn, and agre etani sarvani api bahurihi samasasya udaharanani बहुरीहि प्रायः अन्यपदार्थप्रधानः इति लक्षणं पूर्वमुक्तमेव। अतः एतेषु उदाहरणेषु न पूर्वपदार्थस्य प्राधान्यं नापि उत्तरपदार्थस्य, किन्तु अन्यस्य एव अर्थस्य, यथा चक्रपाणिः कथयति इत्यत्र कथनक्रियायाः अन्वयः न चक्रेण न वा पाणिना अपि तु पाणिना चक्रं धृतवता नारायणेन अन्वयः। अतः परं सः नारायणः न पूर्वपदार्थः नापि उत्तरपदार्थः, स च अन्यः एव अर्थः। एवम् अन्यत्रापि अस्माभिः स्वीक्रियते। अग्रे बहुव्रीहि समासभेदाः। तत्र यद्यपि बहुव्रीहि समासस्य बहवः भेदाः सन्ति, तथापि अत्र भेदत्रयमेव निरूप्यते। अत्र समानाधिकरणबहुव्रीहि पूर्वं दर्शितेषु प्राप्तविद्यः, कृतभोजनः, दत्तभिक्षः, पतितपुष्पः, बहुपण्डिता इत्येतेषु उदाहरणेषु विग्रहवाक्ये पूर्वपदम् उत्तरपदं च समानविभक्त्यन्तम् अस्ति। एषः समानाधिकरणबहुव्रीहिः इति उच्यते। पुनः यथोदाहरणम् एतेषु अर्थेषु समस्तपदं लिखत। अत्र स्थिता प्रज्ञा, यस्य सः स्थितप्रज्ञः। पुनः तथैव अत्र अभ्यासरूपेण वयं स्वीकुर्मः। व्यपेताभिः यस्मात् सः, पुनः व्यपेतभिः इति समस्तपदं तत्र भवति। मीनिङ्ग् one from whom the fear has gone away. अग्रे अत्र एतेषां समस्तपदानि वयं पृथक् पृथक् वयं वदामः। अत्र द्वयं स्वीकृत्य समस्तपदं वयं वदामः, तथैव तस्य अर्थमपि वयं वक्तुं प्रयतामहे। नमस्ते। ज्ञानचक्षुः येषां ते ज्ञानचक्षुः समस्तपदं भवति। ज्ञानं, so English meaning would be one who has the jnana drishti. We are talking about those people. Then jita atma, समस्तपदम् इत्युक्ते तत् किं भवति? ज्ञानचक्षुः। समीचीनं, परन्तु अत्र येषां ते तत्र किं वचनं वर्तते? येषां ते ज्ञान
ज्ञानचक्षे भवति वा? येषाम् इति तत्र किं वचनं? येषां सप्तमी सप्तमी and बहुवचनं षष्ठी बहुवचनं तस्यापि बहुवचनरूपं चक्षुः न जानामि। प्रातिपदिकं किं तत् समस्तपदस्य प्रातिपदिकं किं? ज्ञान प्लस् चक्षु। समस्तपदस्य प्रातिपदिकं ज्ञानचक्षु। चक्षुपदस्य प्रातिपदिकं सः शब्दः सकारान्तः वर्तते। चक्षुष ज्ञानचक्षुकः न एकनिमिषं चक्षुः इति षकारान्तः शब्दः चक्षुष् इति प्रातिपदिकम् अतः ज्ञानचक्षुष् इत्येव तत्र समस्तप्रातिपदिकं भवति। एकवचने ज्ञानचक्षुः एकनिमिषं ज्ञानचक्षुः इति प्रथमाविभक्ति एकवचने प्रथमाविभक्ति बहुवचने ज्ञानचक्षुषः इति भवति। ज्ञानचक्षुषः रूपाणि ज्ञानचक्षुः चक्षुषौ ज्ञानचक्षुषः इति रूपाणि। धन्यवादः महोदय। ज्ञानचक्षुषः देन् जितः आत्मा येन सह जितात्मा समस्तपदम् समीचीनम्। अत्र प्रातिपदिकमपि वयं वदामः जित आत्मन् इति प्रातिपदिकं नकारस्य लोपे जितात्मा। आम् समीचीनम्। अस्तु अग्रे। So it means one who has conquered his soul or self. Yes, correct. धन्यवादः। Mahodaya, that चक्षुषी चक्षुंसी, is that that is we cannot is that correct or wrong? Chakshush is halanta. अत्र यदि ज्ञानं चक्षुः येषां तानि मित्राणि ज्ञान चक्षुंसि इति भवति। What is it? अत्र ते ज्ञान te te. So we can't use the Rapunzel. Oh, astu. That's why we take the chakshuhu, that Ramaha, like that we take. Okay. No. It is chakshuhu, chakshushav, chakshushaha. Chakshushav, astu. Because it is te. Astu. Te. Astu. Okay. अतः ज्ञान चक्षुषः इति भवति बहुवचने। चक्षुषः अस्तु। You can revise the GS2 again, GS2 second or third chapter. Which one, Mahodaya? It is GS2 second or third chapter. It is, I guess. Shakaranta Shabdanam. That is not there in the syllabus. Shakarantanam Pumsakalinga Rupani Santi, Parantu Pumlinga Rupani Santi. अस्तु महोदय, धन्यवादः। ऊर्ध्वं मूलं यस्य सः, ऊर्ध्वं मूलं ऊर्ध्व मूलः, because of saha it will end in moolah, and urdhvam is going up, the roots which are going up, that whose roots are going up. Tyaktam jivitam yaihi te. So whose roots are upwards. Yes, urdhva moolam. Yeah. Okay. Tyaktam jivitam yaihi te. Those who have given up their life. So here their jivitam, tyakta jivitaha. Samichinam. Chalitam manasam yasya saha
समस्तपदं चलित मानसः, one whose mind wanders. One whose mind wanders. Okay. Jitani indriyani yena saha, jitendriyah, samastapadam. One who has conquered all the senses. समीचीनम्. छिन्नः संशयः यस्य सः, छिन्नः संशयः यस्य सः, छिन्न संशयः means the one who has a tone, what do you call, a disturbed doubt or samshayah. Can you say doubt? Tone away. Samshayah is doubt or sandeha. Yeah. So chinna samshayah is one who has a doubt which is like what do you call tone doubt. I don't know how to say in English. Whose doubt is clear. Okay. And tyaktah sarva parigrahah yena sah. Tyaktah sarva parigrahah yena sah. Yena sah. Okay. So tyakta sarva parigrahah. Tyakta sarva parigrahah. Again, the meaning is sarva parigrahah tyaktah. Who the one who has left everything, or sarva parigraha, everything's surrounded. And kritaha nishchayah yena saha, we already saw this. Krita nishchayah. So that's all for today. Thanks for watching this video online. If you want to interact with teachers or course students, or if you have any queries on the syllabus or the stuff, log into forum.sanskrit.today. Subscribe to this channel sanskrit.today to watch more videos like this. Share this video with your friends and interested people or group, and make use of the comment section below the video if you have any feedback or suggestions about this session or the series. And like this video if you like this. Thank you. Thanks for watching this video online. Let us meet in the next session. Dhanyawadaha.